Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramo tiak hati-hati muna dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Uriani Tuhata nai naulonga di bagasan goarni Tuhan Yesus nama dohoti penabisan situa di bagasi sadarion songoni nang dihamu amanami inanami naposo bulung remaja do sikola minggu namar minggu di bagas nabe madohoti parmingguon marhite live streaming HKBP Jalan Lurah sadarion namar tua manangihon hatani debata sian surat ni Apostel Paulus turia Kolose bidutolu ayat 22 satu ayat 25 tangi hok kamu ma songonon ma didok disi hamu akka anak somang oloi hamu ma akka idukmuna naritanoon dina saluhu na unang ma pangoloi di mata hamu songon nama buat roha ni jolma marbulus ni roha ma sian biar ni roha mida Tuhani sian rohamuna ma ulahamuna sasibahenon muna songon natu Tuhani dada tujolma ingot hamuma siat Tuhani do jalo muna sitianon ni balos ni Tuhan Kristusima oloi hamu ay na mangulaon hageduhon porsanon nado nani ulanai soadong masa parnidanidaon dibohi ima yang go sahakna dihamuak kamanami dot inanami di bagasan goarni Tuhan Yesus Kristus tatotop dosa darion penabisan toluhalak calon situa majalo tohonan hasitua ini ditongani huriatta jala macaya pit hatani debata gabitona tunasida lahu mangulahon tohonan hasitua ini ima asanggiat nasida toktong di bagasan roha pangoloion di debata di persuruon marhitehon ngolu habuluson ni roha mangula ulau ni debata mangula persuruot tunasida di bagasan roha nabulus dan takut akan Tuhan. Unang ma di bagasan papahenan ni Jepang di rohana sobulus pernida di jolma pangoloi di mata dot nama buat roha alaisian rohana yasma laho mangulahon lomoni rohani Tuhani hita saluhuna nang situan nani ojakon nani tabalhon sadarion majalo tohonan hasituaon ya dong dijabuni sada halak Batak ro padita alai paditaon halak timur jadi dang diboto bahasa Batak atong tunggajang do nasida makatatai liling nasida makatatai pola sape botari dung botari dilap amat tay mainat tay ain ngaboy lopam mo si lopaon innatong marbasa Batak kalaki alarang diboto paditaon lapatan na makatay may tarengat si paditay no nin narohana tong alahala timur ro padito seraaw marupani bohina ay sipata sa dabu boy daw songon hala timur hala irian hala Nusa Tenggara Timur bedu dah ate songon ji marbasa Batak matukal tok takut mak inamatay maksudna takut ma manuki ira tonga sarong lopaon roa matay manuk na dia takupon nina napeo koni mak inay natay tong ala pasti kiarong manuk na nawadhodok ropa dito las roa na to dingok masak kabahata hata ni nasina dua peokon narana tong dingok tong hata na peokonon sau dotong mangan alai tuk tabu iya ma amat tau mangan we tabu nepong mo laju mangan atong tabang se
Pedito narwana. Oh, narwana tong. Inatay ayo amang na. Ale panguloy di mata. So nalas rohana ale daw. Makan Pak, makan. Tambahin na. Di tangan na igolom itoruti. Tambahin na. Jadi panguloy di mata ratong. Jadi romat tong amat taon. Madokata mamadok mauliati amat taoda. Terima kasih kepada tuan rumah menyambut dengan tulus. Ini nama taon. Enak sekali tadi makan ayam yang peokon itu. Saya doakanlah amang inangnya peokon semua ayam amang dan inang katanya. Airi pura peokonon manung na belga si panganon na tabo. Semoga ayam inang semua peokon ya. Na tapan padito matong. Airi pura peokonon manung na belga na tabo jala memang laju dua matenak kini mangar rupani. Bagabitar melitod di maperjabun wi nga mago biau itanya kopak sotuk saut tanyang na itu hana si roham sol-soli diriku saya unang mapeo ko sudah manuk nami oninna jadi tamay rupani ate kamang dot tamak kainang gudang gohalak pangoloy di mata saya songon na mabuat roha uduk HP rohana dang berju HP rohana dang hatani dewata sadarion tuhita tuhamu na to lulumobi pangoloi mahamu unang di mata alai di roha unang tujolma alai tu dewata ido jauh-jauh ni dihita saluhutna asanggiat takas pajowotai siar roha do. Kenapa Bapak Ibu dari roha? Karena molodak siar roha mabain haci roha. Murah haci ni rohani situa murah dari padita gudak songoni murah-murah marhaci roha. Alani molo pajowon ni padita rak siar rohana atau patok doi maniak rohakunna haci rohakunna dungi hatana posi-posi piri-pirion muruk pangarimason. Ala yang kupajun nesia roha ala memang dalam proses pelayanan gereja sudah terbukti dari sejak perjanjian lama, perjanjian baru dalam gereja. Orang-orang yang bersekutu dipanggil dalam persekutuan kudus di dalam rumah Tuhan. Dalam proses pelayanan itu ada hal-hal yang bisa menjadikan hacit roha. Alai molosian roha pajuon ni perhobasi hamuna tolu molosian roha do pajuon muna dang murah-murah hamu marhaci ni roha. Alai marbulus ni roha do. Muladong hatani ruas tuhamu hamuna tolu. Hatani ruas tuhamu na posi-posi bulus marohamu. Bulus. Apa itu bulus? Ikhlas menerima. Bolus do mulani dame, balos do mulani di bada. Molo di balos samu berbeda ima. Ale molo di bulus sok kamu, di bolus sok kamu, dianggap pamuna sopola gabe turohai, tak tuai to turohaku nena. Dang murah-murah hamu maracik ni roha. Di pasu-pasu debata mamu mengulau-ulau ni. Dang namura gabe situ kamang tapi akaruas da. Anggo padita asinggope hami padita mangulusian huriau do hami jala maringat di huriau dinggamma akka inatani padita dang ulau-ulau dinganan nasing nak padita ipe asa majalo hanguluan marhite huriai alanggo kasih todo berkamu ma holat tulu tau do nasida learning marhite amata padita sapur manulang jalahu pasikopami tulu tahun odo terbohama tulu tahun piala ni corona bolos-bolos do halakon di sini jadi ai wama learning go ita tak pola mang corona inna lakon jadi ala burjui baru panilas ni loma toy mata asiroha corona inna roha jadi dak pola atar jujut tami learning tong malani si corona on tahe naroha learning go ita mang ningon tinelepon tong amata sinurat apalagi amat tasinuraton di sore yang nuaing agak dau learning doa tamang
isore yang amang oh toy matay mga dinggani gugu hamu mana mula-ulaw ni dah mingom matong ay alani corona on amat tapat jita di diro hamu na distikes kaulu ya de pemang na oh dak pola ni on atong amat tapat jita no si pardede waro alani bulus mahamu mula-ulaw bukan takut kepada manusia tetapi takut kepada Tuhan. Di bagasan panguluyon na tama ulam muna ro gabi parhobas di tonga-tonga ni huria marhiti tohonan hasit tuaw ni jadi nange-nange may takamangda molo madok kritik pe tabuy do situa nami songon nabado jamita munay ayalakon wah marjamita garejo majabuku dungi sekolah learning hola 2,5 tahun kami 5 tahun kami sekolah praktek 2 tahun tong hutuk-hutuk marjamita ima niji tong gope muama jadi nange-nange madak kamangda molo tadok pehatat tatu situete anggo tu kami gugu suara muna dak pula boai upar hamok mokok kami peji molo tu padita air tungai molo tu padita gak gona posisi suarana tabamok mok do padita bereng ma padita iso dua na ala gugu suaramu nih termok do kami kan itu ai hu hangulu kami nani dok melek go to alakon nange madokok kamu boama toiro pe kai inatta situa toiro pe arong hatani akai inatta ijabu hape marjamita budari di parsermonan boama inatta nga bohina mersuhi-suhi amat taloja mulak siap perkerejuan disambut dengan nada-nada tinggi tensi bahaso mago pusuk kira tisi olor mago pusuk niat amat tasituon alania ha pengaruh sian inatta inatta na tulu buru na beban buru na ibaho buru sirait molo neng ulaw-ulaw na matamu atak kamu cuma dok kata ber kamu jadwal li cek setua pardede marjamitan non paburju-burju kamu majo tidak inang naji suatu salah pusuk salah majahan doda inang boru na bebado inang boru na ibaho neng maraget dari minggu amat tami pinading geding majo nilopa majo manuk ale ulang napiokon naring ganit dong neng maraget data hari minggu naroamu na lopamu si panganon na mulu ngaruja karejo mulak botari neng marjamitan no di parsermonan sambut tamu dengan pi mau bikin air panas air tung dono muna air hangat dodang air panas tapi mulai air panasan non belok pamat ya teh mandi air hangat aja ya pak ya biar lebih segar nanti berkhutbah bah tahu-tahu matung jamitannya lah udah menggeligar matong terus nalas dorohan laho maka tahu kata ni Tuhani alai mulai pabor hatto inang doh bohina murhing ipabor hatto amat tamulaulaon dot hatana koras songo dia mah pangulaon ni di bagas joroni dewata kami dinggat pangulaon namin di pabor hatak kainat tadu-dadu dinggan senyum selamat dadai natong jadi hadirah suku kamu amata inata paditane dua audison nado nih bah tiba betul songo netor las toroha selamat melayani Tuhan memberkati dipargugui dipatau diparrohai tidak ada seorang pun yang layak menjadi pelayan Tuhan tetapi kita dilayakkan tidak ada ngarok salah penatau parhobas ni debata alai dipatau dipargogoi dipasu-pasu dipaworhat marite tot diporbadia karena selayaknya saya juga tidak pantas berdiri di altar Tuhan tetapi roh Tuhan telah melayakkan batauhok kita marhobas di tongani huriyai amin martang yang maita mauliate mariho Tuhan ala di patau hodo di bagasa sadarion huriam patu pahon penah bisa situa marlas niroa huriamo majakon nasida alani pasu-pasu patau pabor hak manasida di bagasan gogo dot habisuhon nasiakkoi pasu-pasu mahuriam majalo nasida makubasi di huriamon pasu-pasu ruas muna ulang tahun lahir kajang umur nasida ulang tahun pernikahan di bagasan sukacita
keluarga nasida ima namon ulang tahun kelahiran dok pernikahan sadarion dohot na samingguan alai Tuhan pasu-pasu ma palumehamu di keluarga MC Litonga boru panggabian dak danak boru keluarga si Majut tak boru pajaitan dak danak boru pahop punya manami dohot inanami keluarga si Majuntak boru siagian keluarga panjaitan alai Tuhan ibu-ibu magurang madak danaki ni ramotan di tanganmu jala pasu-pasu ma nasida asa toktong di bagasan pangaramo tiom munang natorasna pasu-pasu alai Tuhan sakak ni anak ni Huriam Carlos Sida Bariba dot Indri boru si hobbing nang terpasu-pasu gohi nasida dot holong ni roham pasu-pasu alai Tuhan nang keluarga Gultom pasahaton pilihan namarhite pengadaan hendi tolki laho menunjang pakubasio di tongani Huriam pasu-pasu masalu naruas ni Huriami danak naposo ulung remaja nang namatua pe keluarga SR Geisa Septiani KNN ale Tuhan namangido ulaun perkarejoan jodoh sirokka ni todina ale Tuhan lau sudi mau tangya kok kami anak kon nami nasokarejo dope patudu ulaun nasida nasorapotan rokka na dope sai pajupak kodot sirokka ni todina marlas ni roha nasida memuji guarmu nabadiai nama masu-masu nang keluarga si manuk kalit boru sinaga asang giat di bagasa panumbahyomu ulaun nasida ngulu nasida rap dot anak kon nasida songonia li Tuhan nasa ruas ni Huriam na pasahaton pilihan na perpuluhan rodi pabahenan nasida pe NN keluarga Samosir boru hasibuan sailam pagadda di nasida las ni roha tujulan narion pangaramotion do pasu-pasum dia kaulan nasida hujalo hami do nang partisipasi ni pilihan NN marhite live streaming di dia pinasida le Tuhan di desa na walui hutana marseraki ima di keluarga Yesi Raja Guguk Opu Petrix songoni nang NN Antoni Huta Barat songoni nang pangaribuan asa ho manukpahi nasida mana bayi dengan nibasam di saluhu na nasida parsidohot pasanga pokko marite Huriam HKBP jalan lurahon ali Tuhan tatak maruas ni Huriami karena marsahit na orang hipas dirawat do di rumah sakit Amang Pelman Pasaribu week 5 nyonya silaban boru purba week 6 pasca operasi Amang we tambunan week 7 songoni nang inang boru Gultom ali Tuhan tangami nalabohima macam nasida samalum nasida ho mali Tuhan namanupahi Huriam HKBP jalan lurahon dohot sude karwas munamar minggu di bagasna dohot akka parsidohot di parmingguan marite live streaming saat di homa daging doktor dinami Tuhan asima roham saipatibu toktong pasal puhon covid 10 sia lebung nami ramoti masude parsauran ni Huriam di garejaon do di jabupe sayunang loas samidais alai padao kami sian nasa pangot tak ni parsahiton ala ni Yesus Kristus si palua kami amin.